stimira nerve kama jamati ni kwani ngo stimira nerve aya abantu bijyana amadeba ariko n'abadogiteri n'abaganga baratebe ibintu bitatu byose ingeso n'imico kibaze kibera ibera y'ikujya igahuha bataka ko inama bongere kandi ukatuka wakomeretse ubushakashatsi bukakureba abantu badahera inyama kandi batijashira kuba basanga zirimo ikiyayura mwumva ingene betenje amajamati muri Amerika akana uzika ibintu biwonona mbega ni muzi kw'imibiri yanyarizenyero zamwe muyera mbega ni muzi kw'imibiri yanyarizenyero zamwe muyera niwe kumubandira cyangwa kwandika mutabi n'icayi n'ikuri y'abaziterwa n'ingeso mbi yandika ibintu byinshi abadogiteri bo ku isi baravuze ati karabaye uyu muntu yanditse akavuga ngo inyama zitera indwara igice cya 18 nta muntu ari bwigere yubahuka avuge ko inyama uziriye ushobora kuguhindura ingeso zo gutera indwara mu cuba 10 avuge ngo abagi n'ibaba batari babi ibyo bintu n'isukari n'ibiki muri Amerika niho banga isukari nyinshi abadogiteri bashatse kumufata nk'umwaka ariko mu bigene byagenze cya gitabo cyitwa essentiel de l'organisation sanitaire muzogitunge handitsemo ngo science final catch-up science kwiherezo nayo yamwemeye yaje nawe yemeye ibyo yavuze ubwa mbere barabipinze aranditseko ijambo rivuga ngo ende the documenting of her writings are now more than 100 years old. Science is just now catching up with her. Muhanatse muranye nikosiwe zimyaze imyaka y'ijana. Ariko science yagiye nayisaye ibyo yari yavuze. Haratse ngo professors, doctors, new commentators and other have reported her as an authority in many of these fields. Aba professor, aba dogiteri, abavuga ku bintu bimwe n'ibindi n'abandi banditsi bagiye bifashisha amajambo yanditse mu bintu nabo bagiye bandika. Dogiteri Clive MC Clay aranditse ngo the late professor of nutrition at Cornell University uyu mu professor wo kuri kaminuza yitwa Comey yanditse ngo the writings of Ellen G. White have been cited because they provide a diet nutrition that comprehends the whole body. Inyandiko z'amajambo y'iki natwe zagiye zikoreshwa kubera zitanga inama mu by'imirire zifasha umubiri wose. Uyu ni umudogiteri yanditse igitabo cyitwa ngo Natural Food and Farming cyo mu 1958. Majambo yapfuye mu 1915 mu 58 abadogiteri batangura kuza bafata inyandiko yanditse nabo bazishira mu bitabo kuko babanje bakora za laboratoire barabireba kuko iyo uzi ibintu bikaze barareba ko yiza ngari akukare nuwande barareba majambo cy'agasanga ntari na primaire y'amazi nta secondaire ntari na certificate ariko ibintu yakuze babishize muri laboratoire basanga ibyo abadogiteri ubasigaye nabo babyandika. Ikigo gikomeye cy'Abanyamerika mu gihe baranditse ngo as far back as 1864 Ellen White wrote mu gihe 1864 majambo yanditse ngo tobacco is a poison, itabi n'uburozi. Abantu ati mbere buratukanye we itabi n'uburozi kandi cyangwa abadogiteri n'abandi bagabo ekongo bigeze mu 1957 haratse ngo however it wasn't until 1957 that the American Cancer Society and the American Heart Association concluded that smoking was a causative factor in the lung cancer. Haratse ngo icyenda na mirongo itanu n'indwi ni ikigo kigenzura kureba ibya kanseri
kureba imitima byatanze byemeje ko umwitabi bitera kanseri zo mu mahaha byari madamu wacu yandika mu 64 bakabipinga nabo baragiye nyuma baravuga ko ibi bintu nibyo eko ngo mu 1995 madamu wacu yaranditse ko itabi riri n'imigerama kanseri yari yabyanditse mu gitabo cyitwa Ministry of Healing mu gitabo cyitwa Reggae International Gikorwa cyo kuvura n'ibindi byinshi bagiye bavuga uko niko byagenze. Umudogiteri mfise hano yitwa Juliane Megosa yanditse igitabo kivuga ngo kugira umutima uri n'amahoro rero niko ndabisigura cyangwa umuntu afise umutima utekanye esprit positif. Madamu ati yanditse n'abantu bakoresha amasukari bakamujyaye umucayi n'icyaha abantu ibi bintu twizera iyo tukukwigisha twebwe ibi bintu twizera ntabwo kureka icyaha kwirinda indwara gusa ni icyaha anditse ngo ni icyaha gihanwa na kujya gupfa kubeshya kwiba ni ibyaha. Hano uyu mudogiteri yanditse mu cyumba cy'urwango ngo pour finir éviter le affaire alcool et tabac kwiherezo ni 2011 ni mu cyumba cy'urwango yavuze ngo ihemi kawa n'inzoga n'itabi ces substances produisent un effet stimulant sur le système nerveux central. Ibi bintu bifise icyo bikora mu bwonko lequel peut favoriser un état d'irritabilité kuko bishobora gutuma umuntu agira ishavu ryinshi et augmenter le désir de haine et de vengeance kandi bikongereza umutima w'urwango no kwihora. Ni ukuvuga ngo madamu wacu muri Temperance bana yamweretse yaramwerekanye mu binyoye zo kugirira gutya no gutera ingeso mbi byo tugushakuzwa n'ubusa ariko ibyo bintu kuko cyangwa giteye yabyize byabanje barabikekeranya byafashe igihe kirekire abaganga baje muri za laboratoire baravuga ati by'ukuri kabariterisha no kwiho byo hindura ingeso bigistimira nerve kama jamati niko yangi ngo stimira nerve aya bagiye kubireba nabo babyanditse bahunza n'ibyo madamu wacu yanditse niwe muntu atanguje gucokoza isi yanditse ibintu agacishije muri laboratoire yeretswe n'Imana. Madamu wacu baramubwira ngo ikawa itera indwara imitsi ibakuta ntahanyuze abantu bibyara amadeba ariko n'abadogiteri n'abaganga babatemeje. Igitabo cyitwa umubiri muzima kose mu cyumba cy'ubwonko handitsemo ngo twakoze iki altère le comportement et le caractère ibintu bitatu byonona ingeso n'imico banditsemo ngo ni inyama n'isukari n'ibinyobwa by'ibinyobwa byose wugura bikazagira ngo nabyumvise bifise icyo bitwaye byonona ingeso bikonona imico wonaga ari madamu wacu ariko madamu wacu w'iby'Imana yamweretse ngo ntukavanga isukari ubona amata mugize gutya nduku ngo bitera indwara n'ingeso aragenda. Abantu b'abadogiteri b'abashakashatsi nabo babisubiyemo ubu nabo basigaye babyenza bakavuga ati nibyo. Iki gitabo mfise cyitwa Guide des Aliments handitsemo ibintu byinshi ntabwo nshaka byose kubivuga hano. Murazi ko inyama yitwa kaboga beki wacu bashaka kubutuka abantu bavuga ngo bajya bari muri ryashengero ritagira iryoshye ngo nibajya n'ibyo mu isoko wogira n'umunyu uva mu ijoro ukura mu bitabo by'abajya mu bayiti ngo nibajya ibyo mu isoko. Hano muri kino gitabo handitsemo ibintu nshaka kuvuga. Lagan haranditse ngo inyama n'ibindi bibi byazo. Muri kino gitabo handitse niyo nasomye impamvu tutajya n'impamvu n'ingamiya. Hano handitse ngo amakanseri aterwa n'inyama. Kanseri yari ni paji ya 37. Kanseri zo mu muhogo, kanseri zo mu mara manini, kanseri z'amabere, kanseri izi gusa ni za kanseri. Izo kanseri zose ziraterwa n'inyama. Gushaka indwara z'imitsi, indwara z'iturika z'imitsi y'ubwonko, indwara n'izindi n'ingeso mbi. Inyama ngo ziratera ingeso mbi ugasanga umuntu ameze nk'umuhetsi zitazi n'ingwe bimeze. Abantu bakunda gukoresha ibintu biva ku bikoko
abo bantu bose abadogiteri babagira inama ko bazihebe ngo byase abo abadogiteri nta kundi bamuherekeze gupfa bazajya gupfa we nongere bahereke kuhaba ariko inyama ubu na OMS mubyegeranye itanga rero musiki urubuga rwa OMS bagomba kuvuga ngo heri inyama isukari uragowe umuvinyu muri kino gitabo anditse ngo nawe uri nk'inzoga ako wemewe abayinywa bayihebe hano banditse ngo isukari n'ikiyayura mutwe ngo kiwuyayura bukebuke uko handitse ngo ni droge douce ngo kimeze nk'imbeba niyikurya igahuha batagakora inama bongerekanye ukatuka wakomeretse n'isukari ngo nimeze hano berekanye havuga abantu inyama bataziheba hano muri kino gitabo handitse ngo la plante crée de dépendance 2083 ubushakashatsi buruka kureba impamvu abantu badahera inyama kandi bazijya bashihagura kuba basanga zirimo ikiyayura mutwe cyitwa ipoxantine. Ico ipoxantine ni ikiyayura mutwe kiba mu nyama ni droge ituma bigorana kuyiheba. Hari umuntu abashaka kuyeba arabusanga baza kuyeba n'inziro 10 ibunanira inyama iragoye urayiheba ugasubiramo ukagaruka ugakata bikanka kubera irimo droge ikereye ibyo bitukuja bikanka kuyiheba. Niyo mpamvu n'ibindi byinshi basikuye amata y'inka nayo imari afise ibyiza akagira n'ibindi byinshi. Ubupiripiri nabwo ni bubi bugira ibyiza ukagira n'ibindi byinshi. Hano mperuka gusoma ngo yawuru murayizi yawuru byari abana harimo n'inzoga karanditse komedi cyakamubaho ibiyeri aranditse ko komedi yawuru karanditse icyaha cy'ambere alcool il contient des petites quantités d'alcool éthylique yawuri bamwe n'inzoga genda muze mubaha ibiyeri abukiguranye n'ubundi akimwenye. Icyo cyatse kubabwira baje magana 203 tuzongwa ibiyeri tubimwe mu indisi yadukana isi zo gucanga. Niyo mpamvu Imana kubera yamayeri yose yararemye ubushakashatsi n'abadogiteri barandika kugira amayeri yose tuzoze turayabona. Hano handitse ijambo rivuga ngo inyama zitera indwara z'umutima, indwara z'amagufa, indwara z'amara, rheumatisme, zagute na diabete n'amakanseri. Ibyo byose biterwa n'inyama. Ibi n'abaganga bashimangira ibyo Madam White yeretswe n'Imana watagize ngo aribyo kubicisha muri laboratoire. Jewe biri mu bintu byatumye kuvuga ati uyu mubyeyi yarahumekeye. Umuntu yanditse ibintu atize ibitabo byinshi kandi abaganga bose bakaba baza batera ngombe wowe besi ibiki bakaba turapfuye. Muri kino gitabo handitsemo ibintu byinshi. Ibinyobwa banditse ibinyobwa by'amasoda naho rimwe na rimwe tunywa ibitagira alcohol, ariko ntabwo bikwiye ngo kuba ibinyobwa byo mu buzima bwacu kuko uzosanga umugoroza w'isuru n'urufrigo rubamo nk'amafanta 90 n'ibyaziye y'ibiki n'ibiki kwiza mu buki na romare n'indi mubaze bava umuntu babakire n'ibyaga abana bashaka gushyiramo pome n'inanasi uko umutobe w'abageni ifantu zozwirwa nta gisiga ijya niyagisiga nayo ubundi kugenda usanga umwana yanyoye kumu mu gatondo niyo yikorosheje saa sita yikorosika imbarita umugoroba mu cyane ubuze ashyirako na banduze akabura ibintu 8 wakandi zoze mubwira ngo hano aze ngo bakukubita ibi bintu bizobusayishiriza abana. Je nasomye mu gitabo cyitwa Kose bariko basigura ibinyobwa. Ibi binyobwa byose bigira ibintu byitwa kuri butike bakandika ko ngo 590 ngo ngo 590 biriya bintu byitwa ngo bimwe bigizwe n'ibiryosha amaproduit yo kubibika n'amakurere amarangi ibyo binyobwa bigira. Mu gitabo cyitwa umubiri muzima muzogende musome
bitera ingeso mbi zo kuba umuntu ari kwiyora ekwiya ugasanga umuntu arabyumu umwana umukate agakubita amaguru hasi ukazana ubuki akawumena ukazana umuceri akawugutera ukayoberwa n'idashaka kubera ibinyobwa byinshi ndende akatumbuka mwana bamujyana ku ishuri ngo bikanga ugasanga abana basigaye batabyumva ni ibintu byinshi byakujyambere abantu barya byinshi ibyo madamu wacu yagiye abyandika.